Hola, soy Mónica Rincón, bailarina y coach, y estoy aquí para ayudarte. Si notas dolor de cabeza o sientes tensión en tu cuello, mandíbula, incluso dolor de oído que sube hacia la cabeza, puede ser que estés sufriendo de bruxismo. El bruxismo es cuando rechinamos o apretamos con fuerza los dientes de manera inconsciente, sin darnos cuenta. ¿Cómo podemos detectar que tenemos bruxismo? Una de las recomendaciones es que pidas hora a tu dentista y que te haga una revisión dental. ¿Qué pueden ver? Que haya un desgaste dental, que las piezas estén fracturadas o con láminas, o incluso que alguna pieza esté rota. Otra de las maneras que puedes detectar que tienes bruxismo es que te levantes con una sensación de presión en la cabeza, de mucha tensión en toda esta zona, con un malestar. ¿Qué causa el bruxismo? Hay diferentes causas por las que puedes sufrir bruxismo. Una de ellas, y la principal, es el estrés. Sí, prácticamente en la sociedad que vivimos, prácticamente todos y todas tenemos o sufrimos de estrés. Entonces, esto es una de las causas principales. Otra de las causas puede ser la ansiedad, el estado emocional, si estamos pasando un periodo donde no nos encontramos muy bien con nosotros mismos o mismas, el insomnio, el cenar comidas muy pesadas e irnos a dormir, entre muchos otros factores. Nuestro cuerpo es muy sabio y nos avisa de que algo no está funcionando bien. ¿Y cómo nos avisa? A través del dolor, a través de la tensión. Pero ¿qué pasa? Que como vivimos en piloto automático, no hacemos caso a nuestro cuerpo. Si nuestro cuerpo nos está diciendo que estamos apretando los dientes, lo que yo te recomiendo, aparte de que una férula de descarga que te puede recomendar o hacer el dentista es fantástico, pero aparte es ir a buscar la raíz del problema. ¿De dónde viene esto? Porque si yo sé que viene del estrés, tendré que analizar qué está pasando en mi vida para reducir ese estrés. Entonces, te animo a que busques la causa, la raíz del bruxismo o de esta tensión que te está produciendo. También decirte que no es lo mismo tener este problema durante un cierto periodo de tiempo corto, cuando a lo mejor estamos más estresados por el trabajo o tenemos exámenes o algún problema emocional, o sufrir este problema a la larga, en una duración larga de tiempo. ¿Qué podemos hacer para aliviar este problema? Y hoy te traigo una serie de ejercicios, una rutina muy fácil y muy rápida que vas a poder hacer cada mañana. Con esta rutina vas a sentir que toda esta parte, cuello, mandíbula y cabeza, empieza a destensionarse, a relajarse, a abrirse. Y vas a tener durante todo el día la sensación de estar más aliviada o aliviado. Entonces, vamos allá con la rutina. En este primer ejercicio lo que vamos a hacer es quitar esa tensión del cuello que nos molesta tanto. Y nos vamos a ayudar de la respiración. Sobre todo, lo que tenemos que hacer es relajar la mandíbula. Esta mandíbula tiene que estar como si nos hubieran puesto anestesia en el dentista. ¿Cómo podemos hacerlo? Vamos a pasar las manitas y vamos a dejar caer la mandíbula. La mandíbula tiene que estar relajada. Una vez ya tenemos la mandíbula relajada, vamos a inclinar la cabeza hacia un lado. No hace falta forzar, simplemente con tu peso. Y este hombro tiene que ir hacia abajo, no puede subir. Aquí, con la boca abierta y relajada, vas a respirar 6 veces por la boca. ¿Por qué nos acompañamos de la respiración? Porque la respiración nos ayuda a oxigenar y a respirar. Así que vamos a empezar y lo vamos a hacer a la vez. Empezamos abriendo la boca y vamos a ir hacia un lado. Podéis hacerlo con los ojos abiertos o los ojos cerrados.
Vuelvo al centro, cuando ya haya hecho las 6 respiraciones, voy hacia el otro lado. Y vuelvo. Veréis que si estáis muy relajadas o relajados, incluso da la sensación de que se te cae un poquito la baba. Es un ejercicio que ayuda muchísimo a relajar, ya lo veréis que os va a ir muy, muy bien. Sobre todo, acompañaros de la respiración diafragmática. Respiración por el diafragma, no por el pecho, diafragmática. Vamos a empezar el ejercicio número 2 y nos vamos a centrar en nuestros hombros. Vamos a coger aire. Vamos a subir los hombros muy suavemente y lo vamos a dejar. Cojo aire y lo dejo. Cuando dejamos los hombros hacia atrás, abriremos el pecho. ¿Sí? Vamos a hacerlo 6 veces. Vamos allá. Cojo aire y dejo por la boca. Y cojo aire por la nariz y suelto. Abro ese pecho y cojo aire y suelto. Cojo aire y suelto. Cojo aire y suelto. Y el último, cojo aire y suelto. Ahora ya estamos más relajadas, más relajados de hombro y de cuello. Vamos allá con el ejercicio número 3. Este ejercicio se trata de trasladar la mandíbula inferior hacia un lado, vuelve y hacia el otro. ¿Por qué me toco los pómulos? Porque hay personas que mueven la cabeza hacia los lados o hacia el lateral. Entonces, yo pongo los deditos aquí y lo que haremos es tirar la mandíbula, aguantamos 2 segundos y volvemos. Vamos a hacerlo juntos. Y ¿qué tal? ¿Cómo ha ido? Espero que bien. Vamos con el ejercicio número 4. Ya lo tenemos, ¿eh? Este trata de abrir la boca como si nos dieran un susto y cerrarla. Lo que no podemos hacer es adelantar la mandíbula ni mover la cabeza. Simplemente nos vamos a centrar en abrir y cerrar. Cuando cierro, destenso toda la parte de la boca. Vamos allá. Eso es. Y ahora vamos a ir con el último ejercicio, es el que más me gusta, que es, vamos a ir a relajar esta musculatura que tenemos aquí, que es del ATM, que lo que tenemos que hacer es, para notarla, vamos a apretar mucho los dientes y notaréis que hay una musculatura que se pone muy fuerte, pues es esta la que vamos a trabajar. Primero vamos a hacer como un barrido hacia abajo para relajar toda esta parte. Y después vamos a hacer la lluvia, que le llamo yo, que es con nuestros deditos pequeños golpes en toda esta zona hasta bajar hasta la barbilla. Esto es muy relajante y muy gustoso. Así que vamos allá. Empezamos desde arriba, vamos a hacer el barrido y dejo la mandíbula que baje suelta. 4, 5, 6. Y ahora vamos a hacer la lluvia.
Aquí podemos, para empezar bien el día, podemos agradecer algo que tengamos en nuestra vida y así empezamos el día muy felices. Vamos relajando toda esta zona, podemos cerrar los ojitos y esto lo puedes hacer tantas veces como quieras. Así que ya estamos, ya tenemos la rutina matinal para poder descargar toda esta parte que ha estado en tensión durante toda la noche. Si te ha gustado este vídeo y te ha servido, suscríbete y comparte este vídeo con otras personas para que así puedan mejorar sus vidas. Y recuerda, mímate, cuídate y quiérete mucho. Nos vemos en el siguiente vídeo.